a dream, I know. Deep are my feelings for you. Watch. Hello, reality viewers. Welcome back again to Reality Latest Gist, the home of news and politics. For this channel, we dey drop news every day and we dey react to every videos wey comes our way. And na reality news na we dey drop for this channel, and we dey also dey talk am as e be. If today na the first time wey be say you dey come across this channel, you are highly welcome. Thank you so much for stopping by. And if you are returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. I say may God bless all of una in Jesus' name. Amen. I get video wey I wan present to una this very moment, and I go dey follow una dey watch the video. After we don watch am together, make we drop our opinion constructively for the comment section. Like our videos and also share our videos if possible. Bye for now. Monitor one case with one eye, because I don tell these people wey get the case say, oh yeah, na no be wetin you dey hear for social media na dey happen for real government house o. Dem dey say na lie. Say Nigeria government don enter problem. They say they set Nigeria government up, now they don enter problem. They say Nigeria government, make dem just watch, because UK people dey come. I read to advise them. They say, oh, you are a born throway, you are like this, because una sabi insult, una don already know where I dey come, because you know say I dey already tell you the bitter truth. For the past how many months now, they dey judge the case of Nnamdi Kanu. And the reason why I dey read this thing na to the lawyers dem. Every day after they put the case, say the case go happen so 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 day. Every day una must come outside dey quarrel. Oh, we no get access. Oh, yeah, oh, we are taking this, we do like this, we do like this. The next case we no go see. All the thing wey una voke here. E come be like say whether na una dey even dey play Nnamdi Kanu people wayo, or na Nigeria government dey play. You know, I no dey dey one side. I no even know until this one wey happen. Dem tell una say the case na November yo. Some people say they enter the court, they come go outside again because some people never fit enter. Before they look, they adjourn the case. You know why I dey wan read this news to all the lawyers dem? Then after they don do the adjourn the case, una come come outside from the court. Una come dey brag. We write petition, we do like this. Nigeria government will hear from us. Wait, wait, wait. If una dey do this thing to scam people, una stop. Because this una format don dey even dey make me dey vex. Even if dem never know now, I don know. I no be person wey you come dey call give format. You understand? Nigeria government do you the thing one, e do you the thing two, e do you the thing three, and you still dey there. Every day you dey shout the same thing. Una stop nonsense. Una no dey use Nnamdi Kanu case take dey scam una own people. And let me dey read this news. And those of una never watch am, wey dem dey lock them for outside. Oh yeah, regardez là-bas. Have lawyers who also managed to come up. They were not allowed access to the court. So they are not much in their numbers. The court will have asked us, let's seek clarification from us before proceeding. But I'm not surprised. We are still outside. When we are told that the court was about to sit, we are trying to get inside. They lock us out. This is a lock us out. They lock us out. I was insisting, shouting that they should open the door. They lock us out. So we didn't have access to court, only for us to be told that the court, the matter has been mentioned and adjourned to 19th and 20th of January 2022. Recall that we have an application before this court challenging the competence of the charge. One, two, challenging the jurisdiction of the court to proceed. Momena, you see say they don lock them for outside again. After they lock them for outside, they come come outside. Dey camera. We wrote petition, do like this. Hey, yeah. You see now, they adjourn the case to January 19 to 20. They still come outside with another story. And one thing wey I no dey understand for the case, only Nnamdi Kanu lawyer na we dey see. We no dey see Nigeria government lawyer or the people wey dey follow dem dey get the case lawyer. We no dey see am. Whether na ghost na Nnamdi Kanu lawyer dey follow get case o, I no know. All these journalists, una no dey interview the other side. Abi na ghost be the something. And wetin even pain me, this one na to Nigeria government. We paid money for someone to come from America because of this case, from US. Una do this guy something for like five times now. Those of una never watch wetin dem do the American lawyer, international lawyer, wetin dem do. You guys see, Nigerian government don lock am for outside for five times. I'm Nnamdi Kanu's international lawyer. I'm from the United States. Today was the fifth time I was told I could not enter the courtroom, despite the court's previous order that Nnamdi could have access to any three persons he wanted to. I actually had a chance to talk briefly to him on the way to the courtroom. It's clear five times that they are targeting me in particular. That's the reason why this proceeding did not transpire today. And I'm here to tell the Nigerians and the international community, I'm taking this now to international. He say dem don lock am for outside for five times. Now he's ready like usher now. Guy, we cannot scam each other here. You understand now? See, if una dey go for the case, una tell us una dey go for the case. No use this case dey scam your own people. Every day, una dey vote for journalists from one interview to another, one interview. How una go take stretch Kenya? Una come with how una go take stretch Kenya. Kenya, una no stretch. Kenya never go court since wey dem bring her come. How una take stretch Nigeria government till now? Whether na Nigeria, dem come dey even dey lock for una for outside, una come dey talk say dem lock us outside, dem lock us outside. If you cannot judge the case, una comot for there. Una no dey use this case dey scam una own people. I come dey even dey see say the lawyers dem, dem dey even dey scam the people of Biafra than even the government. Some of una no go understand wetin I dey talk now because everything na insult, insult una know. Social media, you cannot fight Nigeria government for social media. And I dey read all these things to Nnamdi Kanu followers. You cannot fight Nigeria government for social media. You cannot fight Nigeria government with insult. Zakzaky wey Nigeria government hold am, you go see people dey troop out. Dem dey bring them from different part of north. Dem dey come Abuja, dey protest. But Nnamdi Kanu, since wey dem hold am, you go see like bunch of 10 people, 20 people, dem dey shout, "Holy, holy, holy, Nnamdi Kanu is another savior. Holy, holy, holy." I just dey look una dey laugh. Somebody dey lost dey go now. Una dey there dey do. Nigeria government dey adjourn, adjourn, adjourn. The shirt wey dey wear, I no even know whether na Pefanda or one thing, one thing. E go turn singlet soon. Until wey una go real protest. I said protest. I no dey instigate violence. If you love Nnamdi Kanu well well, because some of una dey insult me, come outside and protest for the guy, peaceful one. E no be so. Oya na ogule na, oya na aka lost war. Those of una wey dey say nothing dey happen, Nigeria government cannot do something. Oya na government kill Jesus, nothing happen. Afi afi rọrọ ẹni ṣe gbọrọ. No, government still dey. Even when Jesus Christ tell Peter, "You will deny me," Peter say, "Nehi kaba." When Peter see the way government take treat Jesus, only one say, "I don't know him." You understand now? So those of una wey dey say, "No, no, no, government to fight government na iroro." Wisdom. No be all this when I say, oh, that time wey dem first hold am, some of una come outside, "Oh, Nigeria government don enter. We don set am up." Nnamdi Kanu set them up. He can't catch them. My guy, no dey talk like small pikin. This is a big case and somebody is losing. So if you love this man, wey dem call Nnamdi Kanu well well, you must come outside on the 19 or the 20 and protest. Not be to come social media to insult my life and everything. Oh, you are playing with spirit. Biafra is a spirit. Who you don see say spirit fight for? Even Jesus Christ come from heaven, come fight heavenly, he godly, I mean, heavenly Father fight physical. You must fight physical. You cannot get freedom spiritual. You no dey, spirit no dey work government. Take this thing wey I tell una so. All this lawyer go just use English take dey kill una, kill una, person dey go. This 19, 20 of next month, my brother, you go hear another 2 months again, they go adjourn am. Nothing go happen. Nigeria is Commonwealth. If you no know wetin they call Commonwealth, Google am. No go straight to another news.